Então, amigos, chegamos. A gente chegamos lá na cachoeira do Bago. Do Bago? Eu acho que é do Bago. Bego, Teletubi. Bego. Aí está o mundo que a gente vai pra ir. Então, tem que entrar pra todo o caminho. Tem que chegar lá na cachoeira. Aí a gente vai. Aí a gente chega. Eu vou subir. São muito, muito, muito. Não, então vamos lá. Gringa, vamos! Vamos, como é que eu estava introduzindo? Cruza caminhando! Dale, dale, dale! Olha o que passa agora! Esta parte es muy peligrosa. Aquí comenzamos a trilla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 personas. 8 personas comenzaron esa trilla. No longo de la trilla, vamos a ver cuántas personas continúan. Ah, ¿qué dice? Ahí va. Yo tengo que mirar, o camarógrafo, tem que olhar para o chão e tem que olhar para a água também, né? Ui, é muito perigoso. Quem você acha que vamos perder primeiro nesse caminho? Eu acho que essa de lá, essa de rosa de lá, essa de Pinky. Eu acho que a Pinky, a Dinda Lo vamos perder, né? Sim, acho que ela vai cair primeiro. Aí vem Davi, né? Y ahí viene la Dindalú. Y ahí ven Dindolo. Lo, Dindolo, escúchame. Dindolo. Dindolo. ¡Oh! ¡Qué cosa loca! Yo acho que si sigo filmando, yo voy a perder yo primero, ¿no? Continúa que no máximo vamos a perder un par de dientes. Ahí va. Va. Aquí, en cualquier momento, vamos a encontrar los macacos. Y el Tarzán. Chicos, mirad lo que pasa ahora. ¡Wow! Bueno, amiguitos de YouTube, ahí fue, y fueron todos, yo fui que traes. Chicos, subimos una trilla que no pudimos filmar, pero llegamos a una cima que no es la cachoeira, pero no es alguna cosa. Está bien, ¿verdad? Y es una trilla difícil de subir. Pues, ¿y ahí? Filmamos. Esa, que es donde moran los ursos. Entonces, pues el video espero que les haya gustado. Un beso a todos vosotros y chao, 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 chao. No se esquecen de nada. Seu like, compartilhe com seus amigos e tchau, tchau, até o próximo vídeo. A vocês!